Umwanchwa umutegererie n'abagusi Global Radio na rero umwanchwa umutegereri gotochi gukwanira igoro ya coronavirus na ki eserikali yebekirange ase ugochigo konya abantu bosaba menyi benseye wetanga kurwase uburiro bwa coronavirus. Rero ni nabarari baberega kuroko bokwane uko bende na Zadok Dennis kubokwane uko Liogaiga nde na Videlis Omingo Mochoge na of course Nedwin Mokaya. Umurali Zadok corona nja Kenya emikakate kabekwa emirobiri una chichiro cyonse pichisiekwe ime ya Kenya iri gutanga abakenya mbato waruburuire bono umungina nale ubwate nka ekitegemeo yae bo litegemeo lya ni chiro gali yakogenda ubwato nyegero nyole bitoki alendere family aena kioro chigende kinge konye common mwananchi. Asante sana umurali aso kubolira swali lyao nga serikali nene gekubwaterana n'iki serikali cy'iki county ekitubwate 42 asensi ito ya Kenya na kurwa uguchika nga chichiro cyonse pi kisiyekwe kolengana na inche tindo chigentekeiga gose gekonye kolengana na inche igento nagotebye muraria Edwin igentekengerie kia ekogera abantu mbale tudepende tikonyore biashara gose tokokora biashara kera lituko ekogera buna tuliga abantu nigo tunarite kwerigeria nya n'abakenya gosaba gusi na into tunarite kwerigeria kero muntu kama etonyo kogenda konyo nyene chinyanya lituka kogenda konyo nyene skuma kuru mugondo kwaye nyene mesia kogenda koni kogera bintu nebinge tokonyo nyena matunde getukenga bunekiwa amanyete ngakira lituko no wakuru chibese ichi onye shopping yako korekera abantu mbale batari kuri mushara kero motienye kero tumanyete ngachibese nacho onye tubwati bese bintu mbiro tanyare kokokora talbo asokorra kwane tingo koboko serikali amuri serikali y'iki county yasukuru gochika ngachichiro chisiekwe onye ndio kubwa wonolende masharti abato atalitangani ngomuntu karega oyo moni gabwenrete ko next gochiali 1 meter eminingi nero bari gotuteberia ngibata apply regenteke asichichiro onyo mokoli ebiashara gosobo onchireria onyo karansitega no abegete panda kiayega ninkyo yo next bata apply ra igento kele batoteberia buli tangani ngabakenya tumwenda takobwatia 1 meter crossiga oyo ndabeke gali yiche biashara bigendere nandi gento kende baka mego totebinga wikatonyale to gwesibia every 15 minutes gose gento kenga buneki go tutwaliza intensas asichichiro koko soa gali weisabo nyana matundo kwenda kugora oyo ukonia matundo nyana bwate aka buyukaya abegeta katapu ka buna sanitizer abwe gose sabuni kabiri yugo indi ndokora usafi kidogo buna toko tebiwa na liyo tutanya wale tro chike ko tebekano nyise ko nyalekana nga gwakwa ndiyo muntu kabwate binyinye bye karo wakuliro gosi ko kwanyore coronavirus gitota apply rigenteke igolende oroche miningi nero bale ko toera mashaliti to kwenda kubwa onye ndiyo ko bwanje tindi kwa serikali yoko boko tigango bayigore chichiro lakini batebe nga tumaintain distance yo mokoli biashara go so mokoli monchoreria oyomo uchaso yo lakini biashara bigendere ko uchumi ya Kenya ngo salikere umuralia video ugochika ngwaru etwenga chiba amone mugobani yonsi esiekwe kulende emegobani ande yake nsemo chindi tisikiri una chiba cha sege bono na kioro chengane ya nekonye ko muni mwananchi wetangane virusi vya coronavirus ncha sokorra kwa no maete uburoiro bwa COVID-19 gose corona ncho sokorra kwa no side ya naro chenga uko sieka mibogani amone chiba njare ngebuya mu bune go chika kwa serikali ko kwana bono maete bateta ngumungina burio ko nyanye chiro sokon kende gyonse chiro mbaire mbatoka chiro ko bachiro nchia siekwa chinse chiba ira bantu bago sangira kanali ase nyomba yo kwego koseba mbare ko chinse chinke baya bangino libe chiro na borobo ko bano totegemete nere bomwe none chisanke igo abere chira nyore ndagira toli kurwororo igobone ngane iyo yoko sieka mibogani tindo chiko sana konye gotango buroire bwa COVID-19 gose coronavirus Zadok ena chirasole na kioroche chimoche chonse cyarwe tugo chikanga chisieku asinse mogete imeyense ya Kenya na kioroche engane konye na kiauroche. Asante murali Edwin na sokuboliri swali lyao igoro kati serikali chike chichi county kokera wikira boniga Kakamega egora una weekly for paranya nero yatanganete kurwa orders gusugo chikanga chimochali njirigo chiko kora emirimo ase county area ya Kakamega nande twarorere bwangoiga ne county ya Nyamira ekoragwa no moske Joni Nyagarama ekegarama na angu sito litiga turakwana nero rugo chikanga chimochali chiko kora emirimo. Number 1 maswali nari tobwana tsakwebolia Nyamira nigere obwale bwaye na gocha Kisii county nigo boroboke saro bwaro bomboli botambe urasange umuntu ogwereire Nyamira ali batebire nga bagenda bamutindike ke ngima family tera satisfied no gutindika mwachi obo litukeri elio baramoleta ase county ya Kisii ngikira barro
equation yende ya kabere nabo usange ngo umuntu obere gitari asige kire gitambake pills ya kinire usange ngo umuntu utabwate NHIF card yeko garamia pills ya gitari eserikali neto tebi gosenya ne ya Nyamira county nere tayari gochikogaramia pills chiriya nyumuruire konya kara asenya gitari echigwaka deli baye umobere bachigotinde kali tukeli elio bono kwira nelikwao ngira ne hocha ase riswali lyao no boene nga baise goteba ngonya ni chimoche lichonspi across the country chichi gokora emiremo andi yakira botora baise gokeania kwambukirana kwe binyinyi biga byoborwaire bwa coronavirus gose covid-19 ekiagara ni gento keri bagoteba nga ntonya ko baamolyo kana no muntu yoga kweto borwaire bwa kwamanyire nga gakwa binyinyi birimbira kwa andi yakonya n'abantu bali tokora competitions bagokora emiremo ase chimochari ebinyinyi birina birabyo mbyakwa usangira rugo chibuku n'abantu bande nabalimo ko momanya tembale na banchita kwa gonya nebese karo bago shikulikira mugara yemebere kakiritonya ndiyo kubwa igente kinabo kikuchikokonya igente kinabo kikuchia gokonya kulengana na injira kirende weka baratware agreement ere ya Mastic County Chonspi tumara koranga kituosko kuchipotwe mbia mono mwancho motegeri yaso gotwashinga kichiao gototengera twingana nase ekero kende asomurubire buno yoga literiane Edwin Mukaya.